Bhekela bhekela abantwana imali egrani, ukhupha itips, akanantloni. Tshisani ntombi, awushiyi ugerne, qoxa phela inyanga, uphiwe igama makabreeze, tshomi zam istrip okanye woyikaphakiswa. Yo makagrow phela life asoze umfuze, wayefunde compre fana grade standard 8, bhaqa kaphakisa naseple shop necarry bag. Okay, makagroove i-206 elenza imove, bayo intombazana ngolife akungenza imove. Okay, makagroove, okay, makagroove, okay, makagroove i-206 elenza imoves, bayo intombazana ngelife akungenza imove. Bathi khona Thixo wakho mntase mthawu kuxaka khabe nepicture, tshomi stress papo mntana, xa sijonga isivi fana grade standard 8, sikroba namanani date of birth 206. Yo nomama bakhe siyawakhetha umbalekisi, ubuswala isifemeli sisambiza udonki khona makakronela amangara ngenamo babali 40 counts, kuthetha isisuta Ocean View, but ndikhetha makagrova inombozano nazo imoves, hlale Ocean View nekhampani yobusibhuyi oko sepakisi makagrove buwasudu atyatya. Bhekela abantwana imali egrani, ukhupha itips, akanantloni. Tshisani ntombi, awushiyi ugerne, qoxa phela inyanga, uphiwe igama makabreeze, tshomi zam istrip okanye woyikaphakiswa. Yo makagrow phela life asoze umfuze, wayefunde compre fana grade standard 8, bhaqa kaphakisa naseple shop necarry bag. Okay, makagroove i-206 elenza imoves, bayo intombazana ngolife akungenza imove. Okay, makagroove, okay, makagroove, okay, makagroove i-206 elenza imoves, bayo intombazana ngelife akungenza imove. Xa umjonga ngathi ihlubi, ufake ii-nails ezibhatalwa ngekukhi, soze ungamhlebi xa umjonga ubona imuvi, sele sendweni sendamqaphela nothuki hlubi uphi khazi unqanda nxiba isituku esimanje jo esikhali sabacuphi, tshomi iyagileka kana-elda kanabhuti mani ngwesineke veza igold ingathi mthubi upheqolayini ugela umanzi simethuli akanawari ufuna imali for ibhuzi somakalala usela kuse kufika abanye phinda qhuba iintsuku zani ngekaquza ngekulusta. Bhekela abantwana imali egrani, ukhupha itips, akanantloni. Tshisani ntombi, awushiyi ugerne, qoxa phela inyanga, uphiwe igama makabreeze, tshomi zam istrip okanye woyikaphakiswa. Yo makagrow phela life asoze umfuze, wayefunde compre fana grade standard 8, bhaqa kaphakisa naseple shop necarry bag. Okay, makagroove i-206 elenza imoves, bayo intombazana ngolife akungenza imove. Okay, makagroove, okay, makagroove, okay, makagroove i-206 elenza imoves, bayo intombazana ngelife akungenza imove.